Kabayatan ti Semana Santa san lataan naliklikan nagiti aksidente an nailis na. Ijay Ilocos Sur, duwa nga individual ti pimusay kalpasan ti aksidente iti kalsada. Bayat at talumbat nga individual ti naismal ijay La Union kalpasan ti panakalmus na iti baybaykan karayan. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Duwa nga individual ti pimusay ken siyam nga individual ti nadangran. Kalpasan ti napasama nga aksidente iti National Highway, Barangay Gongogong, San Ildefonso, Ilocos Sur. May basar iti inisyal nga investigasyon, daldalyasatan ti maysa nga SUV ti northbound lane idi kellaat ang nagturong daytoy iti bangir alin niya. Arason iti panakadong parte upat ang motorsiklo nga agdaldalyasat iti southbound lane. Gapoy tinapigsa nga impact, dinong parpay ti SUV ti pasat tirangtay. Dagos anay itaray ti driver ti SUV iti ospital, di ta naamuan ang nakainom iti arak. Sigon iti pulisya, duwa ti pimusay iti nasao nga aksidente. Nadangran mat amin nagiti rider ken backrider ti motorsiklo. Naingat ti balakad ti pulisya iti publiko iti kanayon a panagtulnog da iti lintag trapiko. Kabayatan na, baligi nga inispaldag iti kamang ti Coast Guard Station La Union ti talo a biktima ti drowning incident. Ijay La Union, idi Sabado de Gloria. Ijay Barangay Ili Norte, San Juan, doang individual ti inispaldag iti otoridad. Iti inisyal nga investigasyon, iti 20 ang metro a kaadayo, nakita dagiti responders a marigatan ti maysa nga individual nga ispalon ti kadwana, iso adagos daan ni respondian daytoy. Adaan matan iti natalged a kasasaad ti dua a biktima. Kabayatan na iti kapadang aldaw, inispal ti MDRRMO ti maysa nga individual analmas ijay Amburayan River, Barangay Cagaw, Bangar, La Union. Nasarakan ti biktima nga awanan puot ngem kalpasan ti naipatungpal a CPR na adaan daytoyan iti puot. Dagos anay taray ti biktima iti Ilocos Sur District Hospital para iti kanayunan nga obserbasyon. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.